Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra her hafta hafta sonu neler yapıyorum YouTube kanalımda yayınlayacağım. İnşallah tabi yapabilirsem. Şimdi gidiyorum bakalım bahçeye, arabadayım. Benim bir haftam genelde böyle geçiyor. Sabahları kalkıyorum, hafta sonu bahçeye gidiyorum. 2 gün orada bu şekilde takılıyorum. Ve pazar akşam geceye doğru geri dönüyorum. Hafta sonlarım böyle geçiyor. Hadi bakalım neler yapıyorum, izleyelim.